IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kaspaset, ti maikatalupulo ket may sa Police Community Relations Month ket naangay, ti Agtutubot Camp 2026 iti Ilocos Norte Regional School of Fisheries iti syudad tilawag ti camping ket para kada iti miyembro ti KK. Ilocanja Incorporated nga da iti gagem na apalaingen ken trainingen dagiti agtutubo kada iti Rumbeng o Brenda akas maysa nga agtutubo ken kas maysa a leader iti komunidad. Tinasao a camping ket naangay iti talo nga aldaw a naka-focus ti leadership development, values formation, team building activities, ken informative lectures on anti-illegal drugs, anti-terrorism, mental health awareness, ken panangpatibker ti linangen iti pamilya. Nalpas ti programa, babaen ti closing program, ken ti information campaign 2026 Philippine National Police Academy Cadet Admission Test amang inspirar kadagiti agtutubo tapno agtuloy ti serbisyo ken panagayat da iti pagilian. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.